Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masana ano muli ndi ine Romeo Umali. Koma poyamba nayi mitu yake. President Chakwera watsindika kufunika kugwirana manja pofuna kuthana ndi mavuto amene anthu a mdziko muno akukumana nawo. Maunduna aboma asaina mgwirizano ndi bungwe la Millennium Challenge Corporation oti ayambe ntchito yosintha zina mwa ndondomeko zokhudza malo mdziko muno yomwe ndi ya ndalama zokwana $44 million. Ndipo bungwe la Football Legends Association lati likukambirana ndi maiko atatu kuti akhazikitse mpikisano wa osewera akale umene udzichitika chaka ndi chaka. Munkhani yathu yoyamba, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsindika kufunika kugwirana manja pofuna kuthana ndi mavuto amene anthu a mdziko muno akukumana nawo komanso kupeza mpumulo. Dr. Chakwera anati malemu John Chilembwe anali munthu wamasomphenya yemwe akalimbikitsa bata mwa mtendere ndi umodzi. Iye anati pofuna kulemekeza ntchito zotamandika yemwe mbuse John Chilembwe anagwira, amanga sukulu yapamwamba imene ithandizenso kusula achinyamata mu njira zosiyanasiyana. President Chakwera amayankhula pamwambo wokumbukira malemu mbusa John Chilembwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ali ku Maputo mdziko la Mozambique kumene ali nawo pamwambo olumbiritsa a Daniel Francisco Chapo ngati mtsogoleri wa dziko la Mozambique. Dr. Usi akuyembekezeka kubwerera kuno kumudzi mawa lachinayi kudzera pa bwalo la ndege la Chileka International ku Blantyre nthawi ya 2:25 masana. Boma layamikira maganizo amene anthu a mchigawo chakumpoto apereka pa dongosolo la zachuma cha boma ya chaka chino mpaka na chaka chamawa pa msonkhano omwe maganizo a anthu amene amawamva umene unachitikira mu mzinda wa Mzuzu. Nduna yoona zachuma ndi mapulani a boma a Simplex Chichola Banda yati boma likutenga maganizo onse amene amalala kupereka ndi kuti zonse zimene akuyankhula anthu ndi zofunikira kwambiri ndi kuti azigwiritsa ntchito mu ndondomekoyi. Henry Haukea walemba ripoti limene akuwerenga ndi George Mkandawire. Msonkhano womva maganizo a anthu pa ndondomeko ya chuma chaka chino ndi chaka chamawa omwe wachitikira ku Mzuzu unasonkhanitsa pamodzi magulu osiyanasiyana monga azipembedzo, ona za ufulu wa anthu, azamaphunziro, achinyamata ndi ena. Polankhula pa msonkhanowu, nduna yoona zachuma ndi mapulani a boma a Simplex Chichola Banda anati pakanali pano maganizo ambiri omwe amva kuchokera ku misonkhano ya kulilongwe ndi ku Mzuzu akufana na zomwe anati zikutanthauza kuti ndi zinthu zomwe zili pa mtima wa Malawi. Iwo anati boma likuyamikira zomwe akunena ndi kuti azigwiritsa ntchito kwambiri pozindikira kuti ndi zolinga ndi zofuna za Malawi. Ndakondwa kwambiri kuti ku Mzuzu kuno ndi kwinanso kumene anthu atipatsa very brilliant ideas. Choyambirira ayamikira zimene boma lapangapo. A Livingstonia Synod kudutsira ku Church and Society, ayamikira Mega Farm, ayamikira NIF, ayamikira zinthu zambirimbiri. Mzuzu University ayamikira kuti kwa nthawi yoyamba Mzuzu University ili ndi Mzuzu Library yomwe ndi yayikulu kwambiri ku Central komanso Southern Africa. Komanso china chimene tayamikira kwambiri nchonena kuti anthu ku North kuno atiuza ma-areas ena amene tikhoza kukwanitsa kupeza revenue. Mwachitsanzo kuti tiyike ma-targets kunoko. Komanso academia atiuza kuti sopanonso tu skulu za universities zikhoza kukwanitsa kumapanga ndalama. Mmodzi mwa anthu omwe analankhula ndi mbusa McBowman Mlaya yemwe anayimira bungwe la Church and Society of the Livingstonia. Iwo anayamikira boma kuti likuyesetsa ngakhale pali zovuta zambiri zachuma. Apa anatchulapo Mega Farms, fertilizer yomwe bungwe la NIF likugawa mwazina. Polankhulapo mkulu wa bungwe la Foundation for Community Support Services Focus Akosa Munthali anati misonkhano yotereyi ndi yabwino chifukwa imapereka mpata kwa Malawi kuyikapo maganizo awo pa ndondomekoyi. Kunikira kwake kumapelesa mphamvu kwa ene yake ya Malawi kuti budget imene yoyo ikapangidwa
ipange address zinthu zomwe Malawi akuzisowa. Ikamapanga address chizungu timanena kuti imapanga breeds ownership. Anthu umwini umakhala kuti budget iyi ndi yathu, komano ikakhala kuti iwowa ngokhala ku Capitol Hill kungolemba, implementation ndi enforcement imakhala yovutirapo chifukwa choti sipanga reflect my aspirations zomwe anthu akufuna. Msonkhanowu unali wachiwiri ndipo wachitatu komanso omaliza ukuyembekezeka kuchitika ku Blantyre mchigawo chakumwera posachedwapa. Unduna wa zamalonda ndi mafakitale ukulimbikitsa magulu a ulimi kuti azigwiritsa ntchito njira zamakono zamalimidwe kuti adzitha kukolola zochuluka pamalo ochepa ndi kupanga phindu lochuluka pa ulimi wawo. Nduna ya mundunawo a Sosten Gwengwe anena izi pamene anayendera cooperative ya alimi yotchedwa Team North ku Lupaso mu mzinda wa Mzuzu yomwe inali thandizo la ndalama kuchoka ku bungwe la AGCOM. Chimwemwe Milulu wadza ndi zambiri. Cooperative ya Team North inayamba mchaka cha 2018 ndi alimi 10 ndipo pofika tsopano ili ndi mamembala okwana 56. Wapampando wa gululi lomwe ndi la ku Lupaso mu mzinda wa Mzuzu Achimwemwe Siwale ati thandizo la ndalama lomwe analandira kuchokera ku bungwe la AGCOM lawathandiza kumanga malo osungira zokolola zawo, kugula tractor ndi zipangizo zina zogwiritsa ntchito pa ulimi wawo. Tikamalima soya uja tizimusintha zikhala mafuta ophikira kuti tizigwiritsa mafuta ophikira. Kaya ndi nteza tisinthe nteza uja ukhale chiponde. Ndimene tikufuna kuti tikhale kampani yopanga zinthu zoyitaita osati kungogulisa kuti makampani ena amene azikapindula kwambiri, koma ifeyo phindu lonse yayikulu lizichokera pano pa cooperative yathu ya Team North. Atayendera gululi, nduna ya zamalonda ndi mafakitale a Sosten Gwengwe inati mpofunika kuti magulu otere alimi adzigwiritsa ntchito luso la makono polima mbewu zawo ndi kuonjezera mphamvu kuzokolola popeza misika ya zokolola ndi zinthu zina zomwe angathe kupanga ilipo yambiri. Pamene chiwerengero cha anthu chikupitirira kwambiri kukwera, tiyenera kuganiza kuti kodi kuchokera pa ekala yomwe ija ya chimanga, ekala yomwe ija ya soya, ndingatulutse zochuluka bwanji kuti ndadyetseno anthu amene akuchulukira. Ili ndi vuto la chaka chino, ndi vuto la chaka chamawa, komanso tiziganiza kuti zaka 5 zikubwerazi, zaka 10 zikubwerazi, zaka 50 zimene zikubwerazi, kuti kodi ana athu adzapezeke kuti ali ndi chakudya chokwanira. Mankhwala ake ndi technology, kuti maloche pa omwewo koma tikukhalapo ndi zochuluka zimene tingathe kukolola, kukwanitsa kudyetsa dziko, kukwanitsa kugulitsako kunja, kukwanitsa kuti pa nkhani ya zanjala tizikhala kuti tathana nayo. Ndiye timalimbikitsa kuti asangoona mbali yoti talima, azionanso kuti kodi chaka chamawa kuti tipindule kuposa chaka chatha ndi technology iti imene tingathe kugwiritsa ntchito. Mkulu wa bungwe la AGCOM m'dziko muno a Ted Nakumwa ati akhutira ndi momwe cooperative ya Team North yagwiritsira ntchito thandizo la ndalama lomwe analandira. Tasangalala kwambiri kuti tidapasa chithandizo 187 million Malawi kwacha. Iwo sadapereka 10% yawo pa ndalama imeneyo, ndiye kuti anayamba kugwira ntchito yawo. Monga mukuona pali warehouse yabwino kwambiri yomwe yamanga ndi njira ndi ndalama imeneyi, komanso agula tractor Massey Ferguson ndi zipangizo zogwirira ntchito za tractor. Ndiye panopo amatiuza kuti panopo alikalikiriki kulima. Gulu la alimiri lati chaka chino lalima nyemba pa munda wa mahekta 35 ndinso soya pa mahekta okwana 100. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Boma lati landira uthenga kuchokera ku Committee ya Public Affairs Committee PAC litakumana ndi President Chakwera. Mneneri wa boma Moses Kunkuyu wati boma limayamikira ntchito zimene bungwe la PAC likugwira powunikira mmene zinthu zikuyendera m'dziko muno. Akunkuyu akufotokoza. Chimene chija chimene chapita amafotokozerana ndi President chalandiridwa kwambiri ndi chimwemwe, makamaka chifukwa chozindikira kuti President amalandira upangiri kuchokera kwa anthu osiyanasiyana ndi mabungwe osiyanasiyana.
tiyamikire kuti mchikalata chija ayamikirapo zinthu zimene zikuchitika ndipo zikuyenda bwino, komanso afotokozerapo zina zimene akuona tikhonza kuchita bwino koposa kuti amalawi apitirize kukhala okondwera. Akuzindikira za misewu imene kumangidwa, komanso akuzindikira za kukhala ndi president ololera amene amatha kulandira alendo nthawi ina iliyonse, komanso ndikumvera upangiri wawo ndi kugwiritsa ntchito. President Chakwera si president amene amakayima pachulu ndi kutukwana mapemphero amene anthu a Mulungu angapereke. President Chakwera si munthu amene amakayima pachulu ndi kuyamba kumasulira mapemphero pena upangiri umene walandira kwa anthu anzake amene amapemphera nawo limodzi. President Chakwera amamva upangiri, ndipo President Chakwera amakapemphereranso upangiri umenewo kuti apange zinthu zolondola ku dziko la Malawi. Tipitiliza kuchita zinthu zabwino zimene zikuchitika, ndipo pena pali pofunika kuti kukonzapo pamene kupitiliza kuti tikonzebe zikhale bwino kwambiri, tipitirizanso kuchita zimenezo. Koma President Chakwera akhalabe president omamvera kuchokera kwa anthu osiyanasiyana. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo masana ano muli ndi ine Romeo Umali. Bwanji tionenso mitu yake ya nkhanizi. President Chakwera watsindika kufunika kugwirana manja pofuna kuthana ndi mavuto amene anthu a mdziko muno akumana nawo. Maunduna a boma asaina mgwirizano ndi bungwe la Millennium Challenge Corporation oti ayambe ntchito yosintha zina mwa ndondomeko zokhudza malo mdziko muno yomwe ndi ya ndalama yokwana $44 million. Ndipo bungwe la Football Legends Association lati lukambirana ndi maiko atatu kuti akhazikitse mpikisano wa osewera akale omwe uzichitika chaka ndi chaka. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Masiku ano mabanja ambiri akuti akumagawana mabiru, komanso kwakukulu munthu wamayi ndi amene akumusira chindime chachikulu choti azitipula. Azimayi ena makamaka ino achitsikana muli ntchito zabwinonu mukakhala pachibwezi mapanga matama kumatenga ndalama zomwe mpasa mamunayo. Ndiye pena nzibambo uja kwiya amanena dizoona kuti apa tikuyena kugawana, koma bambo uja ndiye mutu ine khosi ili lothandizira. Komano udesperate wo tisakaonese kubanja. Ngati nzimayi ali pa ntchito akulandira 1 million, inu mandi a 2 million, ziwanira nyumba mmene mwezi ukatha makhala 2 million. Kena koma muno jama zangu mva kuti akazana otwa namanga nyumba kumuzi mwamuna sakuzidziwa pakhomwa kudya mwavutikira. Kodi mukudziwa inu kuti matenda ambiri amene ankasautsa ndi kupha anthu ambiri kale anachepa, ndipo ena monga nthomba anatheratu kumene chifukwa cha katemera? Katemera ndi mwayi wathu opezekeratu opewera matenda ndi imfa zobwera ndi matenda amene katemera wake alipo. Ndi cholinga cha boma la Malawi kudzera mu unduna wa zaumoyo kupulumutsa anthu ku matenda popereka katemera osiyanasiyana. Mphwayi ndi tsoka, tidziteteze ndi kutetezanso ana athu ku matenda. Tilandire katemera, moyo ndi mpamba, kusamalireni. Akupatsirani uthengawu ndi unduna wa zaumoyo ndi thandizo lochokera ku bungwe la Gavi. Takulandiraniso. Popiriyani nkhanizi unduna ona zamalo mogwirizana ndi unduna ona zamabwiri pokweza mizinda ya mdziko muno zomwe akuti zikhala ndi zipatso zabwino kwa zaka zochuluka kwa Malawi. Ndipo polankhula kwa atolankhani atatha kusayinira mgwirizanowu, mkulu wa ntchito ya zamalo ku MCA Athemba Chira anati ntchito ya zamaloyi ithandizira kwambiri kuti mizinda ya mdziko muno isinthe mmene imagwirira ntchito zake zamalo. Project imene ithandiza Ministry of Lands kuti dongosolo limene likhalenso malo makamaka kuunika kuti kodi ngati kuli ma document ambiri ali apepala kuti tingapange digitize, cholinga chokuti munthu akafuna kuti aone
kuti malo anga akuyenda bwanji azitha osati kungopita umenesa komanso mwina pa internet kapena pa computer azitha kuona kuti madocuments anga akukhala bwanji. Ndipo mlembi wamkulu mu nduna wa zamalo a David Chilonga anati kuyika ndalama zochuluka mu ntchito zamalo mdziko muno zikhala zothandizira kuti unduna wa zamalo usinthe kagwiridwe ka ntchito zomwe zitathandizenso kuchotsa zina ndi zina zomwe zakhala zisakuyenda bwino ku undunawo. Pamene tikugwiritsa ntchito system yathu ya mmakompyutamo ndi thandizo la ndalama limene akutipatsa boma la America ndi kuti mphako zambiri zatsekeka kale koma ndalama ithandizanso kuti titseketseke mphako zina pamene ntchito yambiri tukayisiya ku district council ndipo pomatha chaka olo ziwiri amalo aona ndithu kuti ku nduna wa zamalo simene udalili kale. Naye mlembi wamkulu ku nduna wa zamaboma ang'ono a Richard Hala anati mpofunikira kwambiri kuyika ndalama zochuluka ku ntchito zamalo ponena kuti ntchitoyi ithandizira ntchito yomwe inayambika kale yopereka mphamvu ku anthu ku makonsolo chokera kuma mizinda ikuluikulu. Ndi kuti mungati mukudziwa kuti pa mapulani ya dziko lino a 2063 ife tili pa pila namba 3 yomwe ikukamba zoti tipititse patsogolo mizinda urbanization. Ndiye tikhala okonzekera kuti mmene tikupita ku madera amenewo oti akhale mizinda yatsopano tidzagwiritsa ntchito njira yomweyi kuti zikhale zinthu zolongosoka. Dziko la Malawi likugwira ntchito ya Millennium Challenge Account yachiwiri kuchokera ku dziko la United States of America yomwe pakadali pano ndi ya ndalama zokwana $350 million ndipo ntchitoyi akuyigwira ku zamtengatenga komanso malo mu mgwirizano omwe anasayinirana chaka chatha mwezi wa Meyi. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Ndipo makonsolo 28 akuyembekezeka kupindula ni ntchito ya chitukuko ya zaka zisanu yomwe mwazina cholinga chake ndi kuchepetsa mavuto amene amadza pakagwa ngozi zadzidzidzi kuphatikizapo kusefukira kwa madzi. Ntchitoyi yomwe pa Chingerezi akuyitcha kuti Regional Climate Resilience Program ikulandira thandizo la zachuma kuchokera ku World Bank. Banki iyi yapereka $240 million ku dziko la Malawi. Pakadali pano nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yalangiza makonsolowa kuti agwiritse ntchito ndalamazi moyenera. Charles Chindongo wadza ndi zambiri mu ripoti limene akuwerenga ndi Norbert Jameson. Malingana mmodzi mwa akuluakulu amene akuyendetsa ntchito ya gawo lachiwiri ya chitukuko ya Regional Climate Resilience Program a Flemings Nyirenda, ntchitoyi ikutsatira ngozi zadzidzidzi zomwe dziko la Malawi lakumana nazo mzaka zingapo zapitazi. Poyankhula ndi MBC atapereka 17 billion kwacha ku makonsolo, nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda apempha makonsolowa kuti agwiritse ntchito ndalamazi moyenera. Ifeyo kuboma kuchitengereni boma tinakadzikitsa ndondomeko zokuti tidziwayeza anthu tidziawunika timati ma assessment chaka ndi chaka kawiri katatu komanso tidayika zimene timati ma triggers kapena kuti kauniuni muni kuti apo tu apo kangati zinthu sizikuyenda apo thamangani pena pake pakutsalira ndi zimene zikuonetsa kuti tithandiza komanso tikupitiriza kauniuni ndi kalondolondo wathu pamene tikulondoloza kuti chuma chikuyenda bwanji sitikumangopanga kumapeto kwa chaka. Ku nthambi yathu ya local government National Local Government Finance Committee tidayika ifeyo ndondomeko zokuti adziyendera makonsolo adziunikira mmene ndalama zikugwirira ntchito akaona kuti pena pake pakuoneka ngati palakwika tidzikonzeratu osati kuti tidzibwera kuno kumadzakhala tuchongana mayeso. Ndipo DC wa boma la Tcholo Hudson Kupanga wauza MBC kuti agwiritsa ntchito 1 billion kwacha yomwe alandira ku World Bank pomanga milatho ya makono yomwe ndiyopirira ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ku Tcholo 80% ndi tea, 20% ndi minda imene singalole opanda fertilizer. Ndalama iyi ilithandizira kukonza ngati mabridge amalonongeka komanso kupanga zipatala zing'onong'ono komanso zina ndi zina zimene zingathandize pa moyo wa anthu a ku Tcholo. And ndalama ndi 1.1 billion imene ithandizire kwa anthu a ku Tcholo. Ntchitoyi ikutsatira gawo loyamba la Regional Climate Resilience Program
lomwe linafikira kwambiri maiko akummawa kwa africa. World Bank yapereka $240 million ku dziko la Malawi ndipo $10 million yapita ku African Union AU. Amalawi awalangiza kuti asamalowere ntchito za polisi akamagwira ntchito zawo ndi cholinga chakuti chilungamo chionekere poyera. Izi zadza pamene posachedwapa akuluakulu a chipani chotsutsa boma cha Democratic Progressive DPP akhala akumangidwa powaganizira kuti akukhudzidwa ndi milandu yosiyanasiyana. Poyankhula ndi MBC, president wa chipani cha umodzi a Thomas Kaumba ati kulowerera nkhani za polisi zindikuthekera kosokoneza chilungamo pa nthawi yake, ndipo anati ndikofunika kuwalola polisi kuti agwire ntchito zawo popanda chowapinga. Akaumba akuyankhula ndi Grant Mhango. Nkhani si ndale, nkhani ndionena kuti amwanamveka kusalima sugars akuti kunaso ndalama zokwana 441 billion. Ndalama zimene apolisi akuamanga kuti zifufuzidwe kuti ndalama zinaenda bwanji. Chifukwa chake anthu aja aina kuti apite pa khoti likaone kunena kuti kodi zinthu zinaenda motani. Ndiye tisanene kuti ndi ndale, si ndale yayi. Nkhani ndionena kuti anthu anasokoneza ndalama. Ndiye apolisi akamatenga, apolisi akugwira ntchito yawo moyenerera kwambiri kwa basi. Ndiye ndifuna kuti ndapempha mthalika kuti adekhe lija sila la chiporoporo akuchipatala kana. Kusonyeza apolisi athu sikuti amangoombera munthu. Sizi zimenezo zosatheka. Apolisi athu si ndi anthu oti they professionals, amagwira ntchito ndithu mosata malamulo. Ndiye iwo asamangochuluka kuyankhula. Mu nkhani za masewero, bungwe la osewera mpira akale la Football Legends Association lati likukambirana ndi maiko atatu kuti akhazikitse mpikisano wa osewera akale